Mwaramutse, umuhingamo mwiza, namwiriwe bakunzi mwama mudukurikirana ibihe byose bivanye n'amasaha y'aho muherereye. Ndabaramukije cyane, amahoro y'Imana ashishikare kubana n'umwe wese ahari. Belly Blaise Mbabazi niwe mumenyesha amakuru wanyu aje kuvugana namwe kuno munsi mu makuru twashoboye kubatohoreza hano kuri YouTube channel yacu Ibintu n'Ibindi. Nizera ko umwe wese ahari amerewe neza kandi ko Imana yo mu ijuru yashishikaye kumuzigama. Uyu munsi rero ngo twabateguriye amakuru avuga kuki? Uyu munsi twabateguriye amakuru avuga ku gihugu kimwe mu bihugu bigize umuryango wa East African Community, canke mu yandi majambo Afrika y'ubuseruko. Ico naco si kindi, ni igihugu ca Tanzania. Wewe utaragira s'abonner canke kuba afise ama ordinateur n'amatelefone biri mu congereza, ahantu handitse subscribe, wewe utarahafyonda, nagomba nagutumiriye kuhafyonda, hama wongere kandi ufyonde ku gakengere kari iburyo, ntihagire inkuru canke amakuru tuzoshirako ngo bishobore kugucika. Tanzania ni igihugu ciza cyane kiri hafi y'umurongo ugabura kabiri isi, mu yandi majambo icyo twita mu gifaransa Equateur, kandi ni kimwe mu bihugu bisanzwe bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko nyine nk'uko narimeje kubibabwira. Reka ndababwire rero ibintu 10 ukwiye kumenya kuri ico gihugu ca Tanzania ushobora kuba utazi. Icya mbere, izina ry'ico gihugu ryabonetse gute? Uyu munsi ico gihugu citwa Repubulika Yunze Ubumwe ya Tanzania. Kuva mu mwaka 1885 igice kinini cy'ico gihugu cari mu bukoroni bw'Abadagi, ariko kuva mu mwaka 1920 igihugu c'Abongereza nico caciye kiza gukoroniza ico gihugu ca Tanzania. Tukabamenyesha ko ico gihugu cahavuye kironka intahe yo kwikukira mu mwaka 1961. Tanzania ifise abantu bangana n'imiliyoni 58. Igisagara kinini ca Tanzania bivugwa yuko ari igisagara ca Dar es Salaam, ariko umugwa mukuru ni igisagara ca Dodoma. Ikigira kabiri twashoboye gutohoza ku bijanye na Tanzania nuko twasanze Tanzania ifise amazinga. Tanzania ifise amazinga menshi, ariko ayazwi cyane ni izinga Zanzibar, izinga Mafia hamwe n'izinga Pemba. Ikindi kintu gikomeye nuko ibiyaga bitatu bikomeye vya Afrika igice kinini cavyo kiri muri Tanzania, aho twashobora kuvuga nk'ikiyaga Tanganyika, ikiyaga Victoria hamwe n'ikiyaga Malawi gisanzwe kiva mu gihugu ca Malawi nyene. Wowe udukurikirana ushobora kuba utari ubizi, ikiyaga ca Tanganyika dusanzwe dufise mu gihugu c'u Burundi ntikigarukira mu Rumonge gusa nk'uko benshi bavyibaza, ariko Tanganyika irashika muri Tanzania, eka ndetse ikagarukira no mu gihugu ca Zambia. Ubwa mbere Tanzania cyitwa Tanganyika nyene nk'uko musanzwe muvyumva iryo zina rimeze, ariko mu mwaka 1964 izinga rya Zanzibar ryaciye rija hamwe n'ico gihugu ca Tanganyika, bica bivyara izina rimwe ryitwa Tanzania. Muca mwumva neza yuko iryo zina rya Tanzania si ryo zina ry'inkomoko ry'ico gihugu, ahubwo ni izina ryabonetse inyuma yo guteranya amazina abiri ariryo Tanganyika na Zanzibar. Bobo bakaba bafise ukuntu bashoboye kuvyumvira kugira ngo bace bavyara iryo zina rya Tanzania. Ikigira gatatu mwomenya kuri Tanzania ni indimi zikoreshwa muri ico gihugu. Muri Tanzania hari indimi nyinshi cyane zikoreshwa, kuko zirashika 126, ariko ururimi Abatanzaniya bahurirako bose ni ururimi rw'Igiswahili. Mu mwaka w'2015 leta ya Tanzania yafashe ingingo yo gukoresha Igiswahili nk'ururimi rukoreshwa mu mashure, mu gihe hahora hakoreshwa Icongereza gusa, bimwe benshi bita mu gifaransa langue officielle canke ururimi rukoreshwa mu mabiro atandukanye. Ariko icyo tutokwibagira kukubwira kandi gitangaje nuko Ikirundi ari rumwe mu ndimi zikoreshwa muri Tanzania. Uti gikoreshwa hehe nahe? Ikirundi gisanzwe gikoreshwa mu karere ka Ngara, hafi y'urubibe Uburundi buhana na Tanzania. Ikigira kane, bakunzi mudukurikirana, mushobora kumenya ni ururirimbo ruhayagiza igihugu ca Tanzania. Iki kintu rero kigira kane kiratangaje cyane kandi kiragoye gutahura no gusobanura. Tanzania isangiye ururirimbo ruhayagiza igihugu na Afurika y'Epfo hamwe na Zimbabwe. Uti bimeze gute? Urwo ruririmbo rwita "Mungu Ibariki Afrika", mu Kirundi "Mana hezagira Afrika", kandi rwatangujwe na Enoch Sontonga. Musanzwe mwumva, abakunzi muriko muradukurikirana, yuko si ikintu kimenyerewe cyane aho usanga igihugu kimwe canke bibiri canke bitatu bisangira ururirimbo ruhayagiza igihugu. Mu yandi majambo, dusanzwe tumenyereye ibihugu bisangiye ururimi, ariko ntitwigeze tubona ibihugu bisangiye ururirimbo rumwe ruhayagiza igihugu cyabo. Nigitangaza, namwe muravyumva. Ego, ibintu n'ibindi. Belly Bless Mbabazi nije ndiko ndavugana namwe muri ano makuru. Wewe utaragira subscribe canke s'abonner, ndakwibutse gufyonda kuri subscribe kugira ngo uze wame ukurikirana amakuru mu ba mbere igihe cyose tuyashizeko. Ego, ikigira gatanu twashoboye gutohoza ku bijanye n'amateka yaranze igihugu ca Tanzania n'umugwa mukuru wa Tanzania. Tanzania ifise imirwa mikuru ibiri: umugwa mukuru w'intwaro, icyo bita mu Gifaransa capitale administrative, ni cya gisagara kinini twavuga Dar es Salaam. Umugwa mukuru w'amategeko nawo benshi bashobora kubyita mu Gifaransa capitale législative, ni Dodoma, ari naho inama nshingamateka isanzwe ikoranira. Tanzania itwarwa n'umukuru w'igihugu kuva mu mwaka w'1996. Dodoma niwo murwa mukuru kandi niho hari inzu umukuru w'igihugu akoreramwo, kandi inama nshingamateka n'ubushikiranganji bumwe bumwe niho busanzwe bukorera. Dar es Salaam nayo niyo irimwo amazu menshi leta ikoreramwo, ni naco gisagara kinini, kandi ikivuko kiri ca Tanzania niho gisanzwe kiri. Ikindi mwomenya ni uko Dar es Salaam arico gisagara gikomeye c'ubudandaji muri Tanzania. Ikigira gatandatu ku mateka ya Tanzania ni uko ifise amashamba menshi akingiwe. Tanzania ifise amashamba 17 akingiye, bimwe twokwita mu Gifaransa forêt touristique, amashamba menshi asanzwe agenderwa n'ingenzi. Ayo mashamba asanzwe arimwo ibikoko bisanzwe bikomakomeye. Menshi muri ayo mashamba afise uburinganire burenga kilometero kare 42,000. Ni ukuvuga ko ibice birenga 38% vy'uburinganire bw'igihugu bigizwe n'ayo mashamba. Tanzania isanzwe ifise ibikoko byo mu ishamba birenga imiliyoni 4 n'ubwoko bw'ibikoko bushika 430. Mu ishamba rya Ruaha niryo rifise igice kinini cy'inzovu muri Afurika. Bakunze mudukurikirana, muca mwumva neza yuko hamwe no gukingira amashamba ya Tanzania byashoboye gutuma ibikoko bitandukanye bishobora kuzigamirwa muri ico gihugu ca Tanzania, ahatandukanye cyane no mu bindi bihugu, aho ushobora kugenda ukarondera inzovu ntushobore kuyibona, ukarondera intambwe ntimushobore kubona. Ariko iki nicyo gihugu twumva muri Afurika gisanzwe gifise ibikoko byinshi biba mu ishamba kandi n'ubwoko bwinshi bwavyo. Ikigira indwi mwamenya ku mateka ya Tanzania ni uko hari ubwoko bushasha bw'ibikoko buguma buboneka muri ico gihugu. Muri iki gihe muri Tanzania honyene niho hakiboneka ubwoko bushasha bw'ibikoko, kuko mu mwaka w'2003 abajejwe ivy'amashamba niho bavumbuye ubwoko bw'inkende zitwa kipunji, atahandi uzobusanga atari muri Tanzania gusa. Izo nkende ico gihe zari ku gitigiri kingana n'1000. Muca mwumva ko amateka ya Tanzania ku bijanye no gukingira agateka k'ibidukikije, na cyane cyane ibikoko, yuko ari ikintu gisanzwe giharanirwa muri ico gihugu ca Tanzania. Ikigira umunani twabamenyesha n'umusozi muremure cyane ku isi usanzwe uri muri ico gihugu witwa Kilimanjaro. Ikintu gikomeye rero ukwiye kumenya ni uko uwo musozi wa mbere muremure ku isi tuwusanga muri Tanzania. Uwo musozi witwa Kilimanjaro nk'uko nari mpejeje kubivuga. Ingenzi nyinshi zirawuhurumbira, kandi ushitse hejuru kuri wo usanga hariyo urubura, bimwe mu Gifaransa twita ama neige, udashobora gusanga henshi muri Afurika. Dusanzwe tubizi kenshi mu bihugu vya Buraya cyangwa mu bihugu vya Aziya, aho twumva hasanzwe hakanye cyane. Ngiki ikigira icenda twashoboye gutohoza ku bijyanye na Tanzania, nuko twasanze ifise ikibazo c'abanyamwema, bamwe mu Gifaransa bitwa aba albinos. Biravugwa ko Tanzania aricyo gihugu ca mbere ca Afurika gifise banyamwema benshi. Banyamwema rero ntiborohewe muri ico gihugu ca Tanzania na gato, kuko mu bice bimwe bimwe baricwa, bagatemagurwa ibihimba vy'umubiri n'abantu bemera uburozi, canke bavuga ngo igihe baronse ivyo bihimba vy'abanyamwema bica bituma baronka ubutunzi, bigatuma umutekano w'abanyamwema muri ico gihugu uhungabana, ukaba muke cane. Ico gihugu cama cakoresheje ibiganiro n'ibikorwa vyo kubuza urwo ruhigi rw'abanyamwema, ariko biracari urugendo rurerure. Ariko turizera neza yuko nimba Imana yashoboye kureka abanyamwema bakabaho, izobagwanira kandi izotuma bashobora kubaho. Bakunzi mudukurikirana, ikigira 10 kandi ari naco ca nyuma twashoboye gutohoza ku mateka ya Tanzania nuko habonetse ibisigarira by'abantu ba kera cyane muri ico gihugu. Abahinga b'ivyakahise muri archéologie baravuga ko ibisagara by'abantu ba kera cyane ku isi vyatowe muri Tanzania, ahantu hitwa Olduvai George. Aho rero hakaba hatowe amagufa n'ibikoresho bicuzwe mu mabuye byakoreshwa n'abantu ba kera cyane. Abo bahinga bobo barashoboye kumenya no kubiraba ingene ivyo bikoresho bishobora kuba ari ibya kera cyane, bituma bemeza neza yuko ico gihugu cyabayemwo abantu ba kera ku isi. Nubwo hari ibindi bihugu byabayemwo abantu ba kera ku isi, ariko na Tanzania yabaye muri urwo rutonde. Aha rero niho amakuru twari twabateguriye ku mateka y'igihugu ca Tanzania agarukiye. Jewe Belly Blaise Mbabazi, umumenyesha makuru wanyu abakunda cyane, ni je nariko ndayabashikiriza. Nagutumirire wewe ariko aradukurikirana, ntuve kuri YouTube yawe utagize like canke j'aime, hama wongere kandi ufyonde kuri partage canke share kugira ngo usangize ano makuru inshuti yawe, kugira ngo nawe ashobore kumenya amateka yaranze ico gihugu ca Tanzania. Aya n'ayandi rero tuzosubira naho ubutaha. Imana yo mw'ijuru ibazigame mwese. Ciao.